Houlim panu tu chung kem hi ipi a nahung ham. Kem hi ipi a nahung ham o isei in. Anom e, nom e. Anom e nang ke. Pathen thu a kiman cha le, anom e. Houlim ta. Hamo, ipi a nahung ham, Pathen thu a kiman cha le anom e, tia chu nahung ngai le. Na phatchom hinam? Pathen thu a hung ke. Nom nasa nam o? Anom e. Nom nasa nam? Bu le me tui nam? Ipi sa nadu pen nam? Lhagao thu a kiman cha le, anom e. Jan ya ka man sang ana. Khat bin ya ka man sang ana. Jan ya chu ka man chu nu ka sa lu e. Oh. Ka hung ni. Ajing a, kei mun ni lum kei a na. Na. Kei mun ni lum kei a, jan ya chu. Mipi na ka tong ni lum kei chu ka te. Oh, na mu, aji chu. Ipi ji dang. Sabut koma ka tou le kei mun thu lou chu ka ti. Adang a chu ka tou le kei mun thu i chu me. Sign box koma na tou le na imu soh lou. Ha? Sign box koma na tou le na imu soh lou, adang na tou na imu soh. Ati le tuni le hoi na tou de ham? Tuni le hoi na tou de ham? Ke. Tuni le, sabut koma kitou kit na ve ta. Gollhang neopa hi. Sabut koma kitou le, kei mun thu i lou bi chu me. Car sunga interview chomkhat kan bol in hung houlim ahin. Khu ja thei behseh lou jin, asa jep tan, hijongle. Na ngai ham ham u tiuvin, kipa um lheh jengin, abang hi. Dang dang sangin, pe jep tan. Tu chung kem a ipi na phatchompi nam tu chan a? Ka phatchom, ka phatchom le ta. Na phatchomna khat in sei o, mipi ho het dingin. Mi ho het dingin na phatchomna khat in sei o. Ngai ta. Aphatchom, phatchom nu na chu ka sei e bang. Khat in a kim le, houin la chu kai lou na. Koiman lai punum bi lou na. Di. Khat chi la kim le, jingkah jong le kikhom. Sun jong le kikhom na. Nilhah jong le kikhom na. Chi aphatchompi, aphatchompi khat na. Number one ni ya na. Phatchomna number one. Phatchom ni ya na. I la ngai um le. Phatchom be lou chu. Ai vang na. I chi la, a chi be kin, nu pa sa chu. Ka sa na. Ai vang na. Ka to le, ka lungthim nang, a chi phalam le ka ti chu. Acha, acha, acha. Lai a um hi nop asa ai vang a, a to le, a lungthim nang kiphalam. Bu ka ne jong le, ka ha ne thei lou na. Na. Bu ka ne jong le, ka ha ne thei lou. I ka tha jong le, i ka tha jong le, ka lungthim a ka tha thei lou. Na. Ei chi a chu ka to dong le, ka lungthim nang, a kiphalam le ka ti. Nal behseh inge. A kiphalam dan thu an sei tan. A lungthim le a to lang kiphalam. Toilet na to jong le kiphalam na dima, dei banga eh tha thei lou um ji khu sei hin. A kam lang tile bu ha ne leng, Esoh pei ngal le, eidom ho, genthei te ti ho kho gel a, kiphalam ahin, hiche kah lah chun nahethem u te ve o. Adang ipi seibe nom nanei am? Ipi. Adang seibe nom nanei le, sei nalai te o. Ahu te nilhah, jinga ding kikoi ta te o. Ave ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, U Lhangneo pa houlimna chomcha, jingdang le totna tobang ho kahin bol lhon ding ahin, ina vet kit diuvin kahin tem uve.